Adorang sobongot hita tu parsauran nabadia rapdoho debata, marhite ulau partangiangat tabornginon, jungolo mata pahohom rohata, martangiang di bagasan ganu rohata be. Ulaon partangianga bornginon, pukaot tama di bagasan goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, nama no palangit dohot tanoon, di pasaur madamena tuganup todi muna, amen rak mahita madok di tangiang tai, ali Yesus Tuhan nami bere kami nadison, pinar mahamido hami saluhut na nadison, sai asiro hamdi hami sai pangulu hamion. Amin. Tapuji matuhata edeta nomor 750 ayat sada doho ayat tolu loguna di pardalana Yesus di joloku. Yesus di
Ai sian ibana do ubahen na di bagasan Kristus Jesus samu, ai ibana do gabi habisuhol di hita, siat debata, dohot hati goran, dohot habadiaon, dohot haluaon, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo harorwan ni dame dohot holong ni roha, sailehon jalapahot madihami roha si songoni, ramoti ma akan aposom, maradopot tahi-tahi ni sibolis, asa malua hami siar ragam ni pangujunan, dohot biar ni roha, hodo totong haposan dohot partano batuan nami, sai togu-togu mahami di dalam sidalanan nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahatani Tuhanta turpuk ni epistel di partang yang bornginon, imanatar surat di surat tuhalak Heber di bidu 2, mamuka sian ayat sada rodi ayat opat, songonoma didok disi, tajahama marsori-sorin, hujaha ayat sada, jahahamu ayat 2, songonima udukna. Dibaheni neng muba gomosta, maniup hata naung tabigi, unang tung dibaurhon hita, ai gari hata na hinatahon niaka suru-suruani, gari hotdo, jalanasa pangalaw sion dohot hatuison, mangalap pamaloson na hobbar. Tagamon maadong dapot haporusata, molo tatuison haluaw na say godangi, pola do Tuhani makatahosa di mulanay, jala momos di pasahat akan au bigisa tuhita. Ay dohot do debata makatidakon, marhite-hite akatadda dohot halongangan, dohot ragam ni pabahenan hagogoon, nang marhite-hite tod di parbadia, na sinagihon na gurulomo ni rohana, hido sahat na tapauddu marohatta, martua manau bege jalanau peop hata ni debata. Amin. Tapuji matuhatta marhite edeta nomor 655, ayat sada dohot ayat opat, loguna.
Martangiang ma sian natoras, sian ama manang sian ina. Takuji Tuhatta marhite edetta nomor 230 ayat sada dohot ayat 2 loguna tung jot jot au. Anggota keluarga manang sian ianakon. Tapuji Tuhatta marhite edetta nomor 417 ayat sada doho ayat tolu loguna rade situtu.
Kami ni debatana sumurung sian saluhu na roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhata, turpu ni jamita di partangyangat tabor nginon, imana tersurat di buku ni si Ester bidu sia, mamuka sian ayat 15 rodi ayat 10 sia, songonom madidok tapai hutihu madi bagasan rohata. Nang di ari 14 bulan Adar, marpungu-pungu dohalak Jahudi akana di Susan. Jala dibunuhi di Susan 300 halak. Alai dang dais tangan nasida anggo tu ugasan nasidai. Alai anggo pasi-pasi ni halak Jahudi akana diluat ni rajai marpungu-pungu do panguluhon hosana sidai. Gabe marhasonangan maradopon musuh nasidai. Jala dibunuhi halak nama kagigihon nasida 75.000 halak. Alaidang dais tangan nasida anggotu ugasan nasidai. Imana masa di ari 10 bulan Adar. Gabe marhasonangan nasida di ari 14 bulani. Gabe dibahin nasida mai ari panggalangan doho las niroha. Alai anggo halak Jahudi akana di Susan, marpungudo di ari 10 doho 14. Jala marhasonangan di ari 15 bulani. Jala dibahen mai ari panggalangan doho las niroha. Dibaheni anggo halak Jahudi akana maringan di akahuta pagaran ari 14 bulan Adar. Dibahen nasida ari las niroha. Panggalangon dohot ari raya. Laos masih piringan nasida disi ganup tu ale-alena. Ido sahatna tai dehon hangolua do hatam. Shalom horas madihamu saluhuna. Barita namasa diturpuk jamita partangyangat tabor nginon, ima songon anti klimaks, manang puncak si taonon ni halak Jahudi, uju di habuangan Babilonia. Dina ginomgoman ni harajaan Parsi, dung ditaban harajaon Babilonia ujui. Porsukdo si taonon ni halak Jahudi na di habuangan hati-hai, secara khusus di bagasa turpuk jami taon, uju terancam nasida menghadapi ancaman pemusnahan massal, manang genosida. Hobartu tahi jahat, dohot hosom niroha ni si Haman. Alai gabi Suhardo nama sai ujui, ai gabi marbalik 180 derajat, ai marhite hagugo ni debata, ai gabi akapar hosom, imasi Haman dohot akka namartahi laho mangago halak Israel do honauhum jala ikon marutang hosa. Mangihuto catatan sejarah, ia peristiwa namasai dan terlepasian perjuangan ni si Mordehai, nasoolo menyerah, natotong sabar, jala tugu di pendirian dohot di hapor siaonna. Jala di parhasiang ibana doa ka kesempatan na adong, tarlumobi mai, nama dapot ton si Ester,
jalama jujui ibana, asa dohot laho mangudiho bangsona sian tahi hamagoani. Jala dirajumina sida do, dan secara kebetulan hati hai si Ester gabe ratu manggatihon Ratu Wasti. Alai hobar doi tusakap doho pangatur ni debata. Jala tutu doi ai marhite hite si Ester hati hai. Gabe boy malua halak Jahudi sian hamagoan nabalgay. Asa marlas ni rohado si Ester Mordehai rabdohot saluhut halak Jahudi na adong diluat na nirajaan ni Raja Xerxes. Asa mangalaluhot tangan na sida tu akahalak nanay mangago na sida. Jaladang adong na manahajongjong maradopon na sida. Ay biar nida na sida songgop do hati hai tu saluhut bangsoy. Tole saluhut iduk ni akaluat dohot pangarajay, dohot partohonan na pinabangki ni rajay, dohot akahalak na mangaradoti ulaw ni rajay, pasangapon halak Jahudi. Alani marpungu manasida, akanaung marsaulihon hamonangani, sian akamusu na makosomi nasida. Gabe dibahen halak Jahudi maari panggalangan, dohot las ni roha. Dibaheni, anggo halak Jahudi akan namaringan di akahuta pagaran, di ari 14 bulan Adar. Dibahen nasida do ari las ni roha, panggalangan dohot ari raya. Laos masih piringan nasida disi ganup tu ale-alena, pataridahon las ni roha, dohot parulupo-lupon nasida. Marparbuedo na hinarujahon ni si Mordehai doho si Ester. Na sinaburhon na sida mardongan ilu-ilu. Rabdohot saluhut halak Jahudi. Gabe ditapu na sida doi muse. Marhite hamonang bolon. Pergumulan na sida marhite tangiang doho parpuasaon. Diinganan habuangani. Gabe disikak debata doi marhite las ni roha godang. Ai diapuli debatado rohana sida. Nasanga marsak jala tahutoni. Marhite haluaon na pinatupana. Gabe taruli las ni rohama bangsoy. Si pahusor-husorota. Marhite turpuk jamita partaniang aborninon. Di bagasan akapartingkianon. Olo do godang nang akapergumulan dohot hasusaan. Namanahopi nguluta. Si pata olodo dadahola situasi ina maul taat tu si jala tapi kiri. Alay olodo marsaura keancaman. Nanang mangago manahopi hosata dohot ngoluta. Natagamon dadahola sebatas mangarsahi pikira dohot rohata. Alay dohot naing mangago hadiriota. Alay marhite turpuk jamita partanyanga bornginon. Taida donal-nal jala adar hagogoon di debata. Natuk do tuhatai laho mangaramoti dohot paluaho ngoluta. Siana kamara, siana kasusa, dohot sian akka ancaman ni bahaya. Nanaing mangago hadiriota. Alani marguru mahita tu hadirion ni si Mordehai. Dohot si Ester. Rap dohot panggungan ni bangsoi hati hai. Namangasaho debata. Natotong tugu marroha. Barani. Sabar jala satia, marpos ni roha di pangurupion ni tuhata. Jala totong sada jala solid nasida, rabdohot akadongan nasabangso, lahu mangadupi akka hamaolo narotu nasida. Gabe di ujungna, ditatap debata nasida, jala dipatupa debata halo ngangat di jolo nasida. Naboy idaun, jala hati dakonon di saluhut bangso. Alani totong ma tapuji tu hatta. Aituk do ibana pabisar dihalak namar haposatu ibana. Hati yuron las ni roha. Hasonangat dohot hamuliaon. Boy tapatudos tu natar surat. Di buku Ester bidualu ayat 10 onomi. Alani marulupuluk madaging dohot todita. Totong makaposi debata. Haroroan ni haluaon dohot hanguluat dihita. Amin tay dehon pasu-pasu hatami.
Tapasada marohatta martangiang mahita, alija hoba de batanami mauliate madiho. Ala di paradiho do hatuau dohot haluau dingoluni bangsong. Godang dur tutuak kahamaulo kuadopi hami dingolunami. Alai pos dorohanami mangasahon hagogo ommu, nasu tibuli, tuk doho makar hari aka ihut-ihut hamagoan sian ngolunami. Aka ancaman naroma nahopi hami. Dang tagamon maringat di bagasan lomos doho biar behami. Palua jalagomgo pami di bagasan hatu ommi. Pinuji goarmu nabadiai, marhite goarni anakmu Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta marhite edetta nomor 710 ayat sada dohot ayat opat. Loguna hubege Yesus majo. Laos disoma tapasahat peliata tu debata marhite huriana. Tapasonang marohatta tapasaha mapiliat tatu debata. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni pasu-pasu doho silehon-lehon, rodiak kadinggan basa na mauliutus. Mauliate mahusobaho kami tuho, ala di pasu-pasu hodo ngulunami. Hupasahat hami matuho diri nami, nang sian na nilehom itu hami, say jalo may gabi pilihan na husus di adopanmu. Asi maroham, say pasu-pasu mapilian na hupasahat hami tuho, asa huparhasiak kami i, laho patibulhon haracaumu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion, buhay marohanami marhite-hite to dimna badiai, asalam patar huida jal huboto hami, godang ni sileho-lehommu di hami, say acari mahami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, huhut pasahat to pelian nami dalalaho pasangapoko, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mahita mangido di tangiang hatopatai, ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma haracaonmo, say sau malomoni roham di Banutongau songon na di Banua Gijang, leho matu hami syadarion hangulua siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa di dongan namar dosa Tuhami, una kami togi hutu pangucunan, palua mahami siap pangago, ai horona puna haracaon, dohot hagogoon, rodi hasangapo saliling nililing na. Amin. Jalo hamu mapasu-pasu dohot asini roha siat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondako Tuhan debata mabuhina Tuhamu, jala say asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan debata mabuhina Tuhamu, jala di pasaur hom madamena, tuganup to di munabe. Amin. Shalom, horas madihita saluhuna.
cang akala nang rope halis suksungi lau makaro potso luki molo Tuhan parhatasan mandok hatara ikon saud sai saudoi sai saudoi sai saudoi dang be madi arau disi mangaluga